Já, þá skulum við fara í, á Selfoss, þar sem að Selfyssingar tóku á móti Breiðabliki. Blikar áttu möguleika að komast í efsta sætið í deildinni eftir úrslit gærdagsins. En við skulum kíkja á hvað gerðist á Selfossi í kvöld. Þá voru 1000 manns á vellinum. Selfyssingar ekki haft heppnina með sér í síðustu leikjum. En Guðmundur Benediktsson gerði 5 breytingar á liðinu frá því sem tapaði fyrir úrnum fyrir IBVF. Arilíus Martinsson var í banni. Það var ein breyting á liði Blika. Guðmundur Pétursson var í liðinu. Hér sjá við Blikan að sækja. En ekki náður að nýta þetta. En Selfyssingar... Eru hér að sækja, konur á fulla ferð og hér sendi ekki inn fyrir en Ingvar Kalen að bjarga á síðustu stundu. Sævar Þór Gíslason fyrirlið Selfyssinga, þarna komin inn í teginn og þá var rauðum komin að Selfyssingum að halda áfram. Þeir gáu allt í þetta, vitandi það að þeir hafa ekki unnið fengið stig í langa, langa tíma. Hér sjáum við skalla að marki sem að Ingvar Kalen að verja. Já, rúmlega 1000 áhorfendur sem að fylgdust með þessu leik og hér eru Selfyssingar enn að sækja og hér Sævar Þór Gíslason en þetta skot fer fram hjá markinu. Og þetta Kári Ársælsson, hann með sendinguna hérna fram og hér Olgeir Sigurgeirsson kominn í fínt færi en fínt varnarleikur þarna hjá Agnari Braga Magnússyni, hann að bjarga en Selfyssingar fá síðan dæmda aukaspyrnu og þá var það Jökull Elísabetarsson með þessa sendingu inn á Guðmund Pétursson. Hann nær að snúa sendiboltan fyrir markið og þar kemur fínt færi Guðmundur, nei Alfreð Finnbogason í dauðafæri eftir góða sendingu frá Arnóri Sveini Aðalsteinssyni. Frábær sending og þarna hefði Alfreð átt að skora. Sævar Þór Gíslason snýr af sig Kristín Jónsson, sendiboltan í út í deg. Nei, hér reynda Sævar með skotið. En þarna náðu Sævar ekki að setja boltan í netið. Og hér erum við á loka mínútu hálfleiksins og Blikarnir erum skorað þetta Kristín Steindórsson sem að skorar eftir hotspinnu nafnansins Kristins Jónssonar og miðað við gang mála þessa myndi sem við erum að sjá hér strákar þá kemur þetta sem blöð tuska framar í Selfyssingum. Já og líka við sáum þarna á töflunni að 45 mínútu búnar og hræðilegt að fara með svona inn í búningsklefa. Skelfilegt. Og hér hins vegar Stórsók og Guðmundur Pétursson með þetta skot en hann skýtur boltanum framhjá. Á þarna voru Blikarnir í fínu færi og Arnór Sveinn Aðalsteinsson. Heimildarmaður okkar sagði að þeir hafi verið grimmari Selfyssingar í fyrri hálfleik og Blikarnir verið virkað kæralausir en þeir koma hér greinilega betur stendur til seinni hálfleiks. Guðmundur Kristjánsson setur boltan til baka og hér Kári Ársælsson í vandræðum missir boltan og hér færi, þetta glæsilega gert og staðan orðin eitt mark gegn engu. Einar Otto Antonsson að jafna metin eftir 5, 10 og 8 mínútur. Strákar ykkar álit af þessu? Ég bara heila veit ekki hvað Kári er að gera hérna og hann veit það líklega ekki sjálfur. Þetta náttúrulega algjört rugg. Aftasti maður að fíblast eitthvað með boltan og tekin í bólinu sem er kannski bara ágætt. En vel gert hjá Einar Otto Antonssyni, hann sallarólegur auðvegur og nú er staðan úr jöfn 1-1. Arnór Sveinn með þessa sendingu verið á teginn og Guðmundur Pétursson, hann fær hér boltan og með þetta skot og frábært mark út við stöng og Guðmundur Benediktsson sem að reyndist bjargvættur Blika á móti KR, hann hér að koma um yfir. Þetta virkilega vel gert. Þetta náttúrulega bara sýning hörmulegan varnarleik. Þeir eru þarna 5-6 sem að horfa bara á Gumma að fara með boltan þarna og þetta, ég held að Gummi Ben hafði ekki verið mjög sátt við þetta mark heldur. Já, hér koma hins vegar Selfyssingar með ágætis tilhugum hérna en Jón Davíð Böðarsson er ekki að skora þarna voru þess. Sævar þarna í dauða fara sannlega, já, hér kemur Sævar. Þetta er hann rennir boltan. Þetta er náttúrulega eina afbreiðslum. Já, júlímánuði getum við þetta var sagt. Selfyssingar að snúa hér vörn í sókn en það gengur ekki, Blikarnir grimmir og hér það Kristín Jónsson bakvörður, hann fellur leikurinn heldur áfram, Alfreð Finnbogason í baráttunni renniboltanum út og Andri Rappi Jóman og þetta gerir Kristín Steindórsson einkanlega vel hér í blá lokin og hann að koma Blikum í 3-1. Þetta náttúrulega kemur eftir mistök að þeirra reyna að leika boltan þarna rétt fyrir utan teig hefur aldrei verið mjög vinsælt hjá þjálfurum allavega og þarna náttúrulega líklega búið að fjölga í sókninni hjá Selfoss og lítið varnir og þeir gera þetta vel, Blikar. En það var ennþá tími fyrir þessa glórulausu taklingu
þetta Ingi Rafn Ingibergsson hann nýkominn inn á og þetta á auðvitað ekki sjást í boltanum þetta var ákaflega undarleg ákvörðun hjá honum Já þetta bara beint rétt og ekkert annað Þetta og við vorum að horfa á framvellinum á með tveggja fóta þetta bara öskrandi rautt spjald Og hér eru síðustu andartökin í leiknum Selfyssingarnir verða að játa sig sigraða Ennina ferðina unnu síðast 3-0 í þriðju umferðinni og hafa nú tapað 6 leikjum í röð og Blikarnir fóru á toppinn. Já, í fyrsta skipti í hvað? 24 ár sem að þeir fara á toppinn og frábært hjá þeim og hérna og þeir eru búin að bíða lengi eftir þessu og 24 ár. Já, jafnvel lengur. Já, ok. Það ekki spurði að vísindja mönnum hér, en Kristi Steindórsson að skora tvö mörg, hann komið með 6 mörg, seta marki hjá honum ákaflega vel gert. Já, og eins og sem þeir eru komnir á toppinn og ég var svolítið hræddur fyrir þeirra hönd fyrir þennan leik. Þetta var ekkit auðveldur leikur og þeir hafa verið í brasi þegar þeir hafa séð í toppinn en núna þá kláraðu þetta þannig að þetta mjög vel gert. Ég sjá Alfreð, hann náttúrulega búin að vera frábær, Andri Jóhann þessa sendingu og Kristín yfirvegaður þrír í teiknum og reynir boltanum í netið og það kannski svo sem athyglisvert með þetta blikali að við höfum náttúrulega verið að tala það áður að hvað þeir eru eiga marga leikmenn sem að geta spilað framan á völlinu. Já, við sjáum hérna Jóman sem er náttúrulega með yfirbera flottasta nafnið í deildinni, finnst mér. Hann hefði þarna geta skotið sjálfur og sendir hann til hliðar á Kitta sem óeigingja. Það hefði margir skotið þarna á 90. mínútu í stöðinni 2-1. Já, allavega. Já, ok. Og hérna, jú, það hár rétt og þeir eru, mér finnst það, ég búin að horfa oft spila. Mér finnst þeir spila mikið sem lið í ár og óengjarnir, Gummi P. svona, kannski einna helst svona, að mér finnst hann svona að vera fljótur að klára þegar jafnvel aðrir eru betra færi, en heilt yfir, mikið sameldni og flott spil fram á við á blikunum og það að skila þeim þessum mörgum og toppnum í deildi núna mitt mót, það vantar einu umfyrir sem kom mitt mót. Samanskapi er þetta 7. eða 8. tapleikur Selfoss í röð því að þeir töpu náttúrulega byggar því að það eru verið 10 umferðir og þeir unnu síðast í 3. umferð þannig að það eru líka 7 aðeins að við förum í Selfossliði að hérna við erum að sjá bara breytt í blikaleiru það að koma þarna strákar og ferra skila sínu Andri Rafn að koma inn Elvar Freyr Helgason var ekki með í kvöld þannig að þetta virðist vera stærri hópur kannski heldur en að menn reiknuðu með Já, ég held að við talaði að væri frekar ég meina breytt ef eitthvað var í blikaleiðinu, við vorum hræddur að vera ekki breytt í jafnvel Fylkisliðinu eða Keflavíkurliðinu en ég held að sé flott breytt á í við erum alltaf verið að tala um þessa ungu stráka sem eru ekki komnir reynslu það eru vissulega ungir strákar sem eru núna farnir að spila hvern einasta leik en það eru líka ungir strákar sem eru að koma inn og þeir hafa jó eins og segir ég algjörlega sammála það flott breytt í þessu blikalið og ég held að þeir séu bara núna lið sem að ja hin fyrir að keppa við þeir eru eftir en hvað það Gummi Ben að gera til þess að stöðva þennan leika þetta er búið að vera erfitt og því þekki ég nú sjálfur úr þessum bolta að hver einasti ósi þú verður svona sem sár á sálinni það er einhvern veginn að ná að líma fyrir það og að menn fáið trú að þeir geti gert þetta því það er fullt af fínum fótboltamönnum í þessu liði. Já, þeir eru alveg sammála því. Þeir eru náttúrulega byggja ákváðu bara fyrir mót að byggja upp á heimamönnum og stemmingu og það tókst í upphaflegu þeir þurfa kannski spóla til baka og það var nú gert ráð fyrir að Gummi myndi fara að spila sjálfur einhvern tímann fyrir mót en það verður ekki orðið og ég veit ekki hvort að það er lausnin en allavega þá þurfa þeir þurfa meiri breidd og þeir þurfa meira fram á við og þurfa mörk og ég hérna eins og segi ef að Gummi hefði verið búin að æfa og væri í formi þá hefði hann alltaf hjálpað og við gerum alltaf ráð fyrir því en það ekki og þá þurfa þeir bara eins og segi spóla til baka og ná í stemmingu svo upphafi og byrja upp nýtt og hætta að hugsa hvað gekk vel í byrjun heldur að fara hérna taka núna hvern leik fyrir sig og reyna að fara að kreista út einhver stig þó ekki nema jafntefli byrja einhvers staðar Skulum heyra Tómas Mayer sá mikli höfðingi fór á Selfoss í kvöld við skulum heyra hvað menn sögðu við hann eftir leik Þetta var mjög skrítinn leikur, þetta var erfiður leikur, Selfossliðið var fannst mér bara virkilega vel skipulagt og gerði okkur mjög erfitt fyrir í þessum leik og við gerðum okkur sjálfur erfitt fyrir og ég gríðarlega ánægði með þessi 3 stig sem kom út úr þessum, ég fannst eftir að hafa hleypt um við vorum svolítið á krúsi þarna í seinni hálfleiknum eftir að hafa hleypt um inn í leikinn og þá náðum við að koma tilbaka og svara því og það fannst mér sterkt. Já, það eru þetta algjör synd að fá með lokaspýtum fyrir hálfleiks mark á sig eftir að strákarnir voru að leggja sig virkilega fram í fyrri hálfleik og hérna ég var
mjög stoltur reynda bara heilt yfir af liðinu í þessum leik en við vorum að mæta mjög öflugu liði sem að við höfum ekki efna á að gera mistök gegn og við gerðum því miður ja tvö mistök og jafnvel þrenn en hérna þetta sorglegt að fá ekkert út úr þessu. Selfoss svona réði lögum og lofum í leiknum en síðan fáið þetta sem að allir vilja mark alveg í lokin. Já, það breytti náttúrulega stöðunni gríðarlega að fara inn í hálfleiki með markið en einhvað síður fannst mér sko engin ástæða til þess að vera ánægður með fyrri hálfleikinn en staðan var eiginlega bara gjöf og þar sýndi Kristinn markan ef sitt að setja hann inn og við vorum hægir lítið tempó í spilinu hjá okkur og hugmyndasnauðir í fyrirhálfleiknum en mér fannst það skáni í sitt. Við fengum góð færi og hérna hefðum bara þurft að nýta þau en hérna það þýðir ekkert að væli við því við lítum þau ekki og þess vegna töpuðu þessu leik en ekki bara út af því við fengum á okkur þrjú mörk og hérna það erfitt að vinna fótboltaleiki þú farið við þrjú mörk. Mér fannst það kannski ekki vera værukæru, mér fannst bara að vanta tempo við þetta hjá okkur og það getur vel verið að það sem var undir í leiknum hafi kannski haft áhrif en það var ekki völlurinn allavega því að selfinsikarnir voru kvikir án. Já, við gerum breytingar og hérna, það hafa allir fengið hér séns til þess að sýna hvað þið geta og hérna, einnig eru meðsli aðeins að spila inn í hjá okkur og við erum ekki kannski með risa hóp en hérna, ég var bara ánægð með það að það voru allir að leggja sig fram. Allir sem voru inn á vellinum hjá okkur þau voru að reyna og leggja sig fram og það er hægt að gera býsna mikið að menn leggja sig fram þó að við höfum ekki fengið neitt út úr í dag. Þrjú stíin tekin út úr þessu leik, Selfossliðið hafði undirbúið sig greinilega mjög vel og voru býsna sprækja fast mér og þess vegna er ég gríðarlega ánægður með að hafa náð í þrjú stíð hér. Óli, þú ert kominn á toppinn? Já, og sí karamelluna fram á fimmtudag og undirbý mig og liðið fyrir það verkefni og eins og einhverju segja það talið saman í lok september og við fögnum hóflega. Lítill hópugummi, verður eitthvað að skoða þegar glugginn opnar? Já, við erum með gluggann galopinn og erum að skoða í kringum okkur og ef eitthvað spennandi kemur upp þá munum við skoða það nánar en hérna, við erum ekki að spá í það í augnablikinu, við erum að einbytta okkur því að spila leikina og við erum gríðarlega erfiðan og mikilvægan leik á fimmtudaginn kemur þegar við mætum Grindavík nú förum við bara að leiða hugann að því. Já, þetta má nú vera að risa karamellin sem Óli ætlar að sjúga fram á 50. Ef hann ætlar að endast til þess. Aðeins að þú eru kveðið þennan leik blikana, þeir brutu ísinn í fyrra með því að vinna bikarinn. Nú eru þeir að brjóta annan ís, sjáuð þetta lið vera á toppnum í lók leiktíðar? Já, alveg eins og þau sem eru þarna fyrir neðan, 2, 3, 4 lið fyrir neðan. Blikarnir eru að bæta sig og eru ég held þessi við betri í svona hvað var maður að segja, það er meiri heild yfir þessu hjá þeim heldur en var í fyrra og mér finnst þér alltaf verða sterkar og sterkari og ef að þetta lið heldur áfram eða missa ekki marga frá sér erlendist þá er þetta lið sem ég held að við sjáum á næstu árum bara að gera fína hluti. Samanlega þeim ekki? Já, ég er alveg samanlega því og ég myndi verið menni að oft er að spyrja minn á síðustu dag hvað af þessu liðin sjáum enda á toppnum og ég hef sagt að eins og liðin er að spila í dag og veistu stóðust prófa móti KR daginn á heimavelli sem ég fannst vera mjög svona stórt próf fyrir þá sé ég þá alveg enda á toppnum en það eru nokkur lið þarna vissulega rétt á eftir sem eiga eftir að gera harða hríða þessu. Já, þá skulum við fara næst.